Yagamba ebi obu yaaba ayebembeire okushaba kw'eriizooba okwakorwa aha mbeho za 97.8 Kasufama Omushomesa akasheeshe k'eriizooba. Omunyamakuru waitu Tinyefuuza Naboth aine bingi aha Ukraine. Tukutendereza Yesu, Yesu Omwana gwande. Bwanyima ya mukuru w'eihanga Ruhembe Ogwenjura Yoweri Kaguta Museveni kutaho ebiragiro kandi ahu amakanisa gaayemereziibwe kumara ebiro 32. Obwa hati enyikiriza zitari zimwe na zimwe zigumiizemu kuhitsyaho abantu obutumwa bwa Ruhanga kurabira aha mikutu etari emwe n'emwe okwetoroora eihanga ryona. Aha nshonga niyo emwe, obureeberezi bwa North Ankole bwebembeirwe Biishopu Stephen Namanya hamwe na n'abandi bariisa nabo baakoresa amaraka g'endanguuzi eza 97.8 Kazofaama Omushomesa kubaasa kuhitsyaho abantu ekigambo kya Ruhanga. Biishopu Namanya omu butumwa bwe yaasiima mukuru w'eihanga na n'ekitongore eky'eby'amagara eky'eihanga eri ahabw'okwebembera abanya-Uganda omu kurwanisa omuzigu w'endwara eya Covid-19 erikureetwa akakooko aka coronavirus. Ekigambo ekirikumanywa n'abaana n'abashomire n'abatashomire ni coronavirus. Niinyenda kusiima mukuru w'eihanga General Yoweri Museveni n'ekitongore ky'amagara orutaro oru batwebembeire okurwanisa endwara egizire ebigambo bingi, yaagira abagambi baingi, yaagira social media, yaagira enyegyesa. Mbwenu niinyenda kushaba ngu twena tuze enyima ya President. Ahabw'okuba amaraka ku garikuba maingi nigaija kuhabya abantu. Bishop Stephen Namanya yaayongyera yaashaba abantu boona kuhurira ekiragiro kya mukuru w'eihanga ngu ahabw'okuba obutahurira n'ekibi. Mbwenu nkaashabire ngu tugire okuhurira, obutahurira n'ekibi. Nyowe nk'omwebembezi w'ekanisa n'obu beemereize okukungaana aha kanisa, tindikugira ngu n'ekifubiro, kureka n'ahabw'oburungi bwaitu. Ahabwa 97.8 Kazofaama, ndi Tinyefuuza Nabosi. Yebare Tinyefuuza Naboth ahabw'amakuru ago. Nitugumizamu omu gandi makuru ag'eby'amagara. Abantu barikuhika 608,300.